Ano soso hamjak. Ba. Joto se hamjak bole. Okay, I love you too. Guys, tini 24th West Zone ebong state level ni je freshers meet, Tripura state ni buchurok bai luaijakmani. Oro phai manjak phaikha chini onek narang phai manjak phaikha, MP sing manjak kha, jotono manjak kha, kok thamai kha. Tabok tongo chini dangsa tola achukjak chini Boi Gorja Rani Tripura, bo chini Bwrwi Buthumni president. Aboni pore tongo chini advocate saheb tongo, chini sigrung tongo, bumung nang laliya, shortcut o sai thansi nang. Hingkai ang nokno bari kai tahinani hamjakma yaphalo, swngnai buthumno specially je organize khainai rokno bono, ano ringwi lakhumani, nok ano nangjakmani. Ang tole aswk nangjaknai borok ya, ta hinkhe noksa ano nangjago. Obono nokni hamjakma ang mankha, tini ang je i stage manmani, ang ai maya, imono mannani bagwi ang onek lorai khaikha. Thwitwtwi, thwitwtwi wngwi ang bachi phaikha. Ta hinkhe challenge phaikha life o, challenge ang accept ma khaikha. Nokbo tabok challenge khai tongo, challenge no nok accept khai di, ebong obono overcome khainani chesta khai di. Chwng je Tripura chubalai buthu hine chwng khai tongo chini Tripura dophani bororok. Chwng alka dophani borokno chwng nasliya. Chwng alka dophani songothono chwng nasliya. Chwng kunu students body no chwng nasliya. Ino swrwngnai buthuk, yani sudu Tripura swinaini cherarok simi se swrwngnai buthugo participate khaio. Chini mo wngkha purely non-political and non-religious. Ino kintu tongo, TISF khainai tongo, TSF khainai tongo, YTA khainai tongo, YTF khainai tongo, onek khainai tongo, khaidi. Omo nokni fundamental right, nokni khaitai nok khaidi. Ta hinkai Tripura swrwngnai buthuk wngkha chini dophani kaisa chhatro songothon. Aino bole, tahin, chwng kono vote manani bagwi de khai, chwng khaiya. Chwng chini dophani cherokno chwng chubanani, chini dophani cherokno chwng phwrwngnani, chini dophani cherokni loge loge buini dophani borokno chwng chubanai. Jodi bok chini thani phaioi chubachu sankha hinkai. Aino bole, chini kok wngkha mislo hinthaka dalo mislo. Karon chwng Tripura hinwi sio, Tripura hinwi simani bisingo chwng aro 19 ta, 19 ta na bole? He? 25, 25 ta wngkha ang isi siriya nai bera. 25 ta aro sub clan tongo. O sub clan o bo ang bo tak mukhusto khenani sai tongwi tongo, ta hinkhe chini to bura wngkha memory power bisi kwrwi kha ta. O bagwi memory ta hin chini hard disk memory power full wng phaikha. Omo bai chwng tei muitu larwk maya. Kintu nok tak sikla basa, nok obono muitu larwk di. Jemon tasio kaisa chini bukhuk sai thangkha, sam ta bumung samani pore Aslong. No, chini porichoi wngnai chwng Tripura. Chini porichoi Tripura, oboni pore chwng ani khai wngkha Modi. Taksi Narendra Modi hinwi khana khai Modi, hai khai chwng wngkha Modi, naitokni bisingo Modi phun chwng. Hinkhe Phadung, Gabeng, Gaigra, Aslong, Gurjung, Anok, Maipala, aro jate poti hi tongo, ang bo pura mansukya. Hinkhe obo se wngkha chini identity. Jemon last time ang Bilonia go thangphuru nok khana khana video bo phaikha, news o phaikha, viral wngkha. Chini khasuk, chini khasuk sobo, chini MP tongmani, montri tongmani, tak bortoman chini MLA, chini Jitendra Chaudhary. Chaudhary hini saka hinkai nwng boroni hini swnjago. Hinkhe bo tai masa ang Tripurani hinwi. Kintu ano lai nwng Prasanna Kanti Tripura hini saka hinkai ano ditiyo bar swngya nwng boroni hinwi. अरे, आप टाइटल भी त्रिपुरा है और त्रिपुरा का रहने वाला भी है कि हाँ, वो मेरा दादू का नाम से, दादू का जमीन था तो वो दादू का नाम से त्रिपुरा का नाम हुआ है, छाप लगता है। Ai ai, masa nai. Hinkhe just miyano kaisa CRPF, chini montri Gorjani duty khaina thamani, bo phaio, "Sir, ang onek somoi khub lachio. आप टाइटल भी त्रिपुरा है और त्रिपुरा का भी स्टेट है, कैसा है?" Hinwi khub lachio hino. Akhe ang bono saka, "Nwng ta lachidi, nwng proud feel khaidi, je nini bumung Tripura hini samani pore bo aro ise no je proshno ma khaio. Tama khe Tripura ong hinoi, aibo khe sadi. Chini asi usu 184 jon raja sasok khai phaimani desh Tripura jat tongmani se. Ulo se jat oste, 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 oste bangchagwi thango. Nok jodi paitiya khai, chini dorini oro tongo, not gazette notification naidi, ST serial list o bo bo jat tong. O jaga bo kisu kisu jat kase kwrwi. Kintu bok tini ni dino kirijagai tongo, bongni jat kamajaknani, bongni ST facility kamajaknani. Karon chwng jodi dabi tisakha hinkhai, bok ekta particular borok rok, bok ST facility ni oi painai. Omo bagwi tabok kachar kachar baksa baksa bracket o swilaio. Bracket o swilaio. Nok buji khana. Kisu din age ino program oi thangkha, chini narang salangkha. Bok identity card nai nai se gate o sidok phone. Chwnglai gate naiya, sidokya. Je phainani muchungnai welcome. Phaidi, nai thangphaidi. Chwng tama khai swrwngwi thani. Chaya tongkhai somalochona khaidi. Chwng obono thik khai lanai, chwng obono salabai lanai. Nok jodi phaioi, chini no chaya khai chaya hini saya khai, somalochona khaini kwrwi khai, tamo khai chwng sinai, chwng bo jaga piyagwi tong. Jemon ano hino, ta hinkhe ano গাঁজার পয়সা খেয়ে পেট ভরে না, উপরি কামাইয়ের জন্য ব্লক করে, ano hero banai sika. Tini Tripura rajyo ya, pura North East ya, pura Bharatborsho ni borok ano tini sinio. Ta khai sini kha ba, ani samung bai sinio. I samung rok kintu mwswi mwsaya. Ang jabui sarai phugo saraya. Ani khaidi phugo sikla phugo sikla bo ya. Kaijak basa mangni pore sang phuisu abo. Ai phugo je samung khaimani ang tabuk oboni 10% kuche khaiya. Aswk bai jak tini famous wng thangra kha. Bai khe oi nongni hamjakma bai. Nongni hamjakma manoi. O ang je chaya khai tongmani samung nongno bo phone guro khai khai ang o jaga bo thik khai langkha. Bongno hambai se roti. Tam thamsi ta kholi. Chwng ta hin, Bangalira re Bangali করে চেতে, Tiprasara re Tiprasa করে চেতে, চেতে না রে? চেতে, চেতনের কিতা আছে? Tamo tamo karone, he jodi ano hino dai Tiprasa, ho, ami Tiprasa, yes, I am Tiprasa. Say proudly. Kintu o jaga tamo, ei, amar Tiprasa kos kiliya. Are, Tiprasa re Tiprasa koi jalo ki, ta hino wansa hinai doi. Tiprasa no Tiprasa hinai bole. Aro twi tamo bai. Aro hilayo. Oi, musuk bwsa hini hilayo. Oi, nung ekta musuk bwsa hini hilayo, hilayo. Ta wale na tong. Ak dada hini. Ak dada, ang musuk bwsa ni sari. Ake musuk ni boksa buji. Musuk no buji na bole. Ei, pahari jat hino. Ho, ami pahari jat. Ami pahari thake, ami pahari jat. Onek stage tongo. Jaboi chini je TCB, Tripura Chubalai Buthu. Oroni je adong song tongnai rok, kochak kochak tongnai rok, bo gano jaboi nasi jago. Prosun Tripura kok sakai kok saya sago hino. Kok koboi no kai kok saya hino joto borok. Accept khai maya. Ba tini o borok rok basik se chwngno lok saika. Bai khe himani. Ang Prosun Kanti Tripura. Debdulal Tripura, Khudiram Tripura, imotoino program asugoi, tene te asugoi decision laga, we employees must form a employees forum of Tripura title sinoi. Loge loge chwng Narangni nogo thangoi, aibo Narang karikho, president. Chini Narangni nogo thangoi asugoi, committee khaikha, committee khaikha, committee khaimani pore, form tom khaikha, tini je TSB ni ya, Tripura Chubalai Buthu ni je logo khaimani, o logo ang date ni karioi ang banai tonmani. Kintu subsequently obo file chapa poira khe se hiya diba, he, obo kalai thangkha. Dukho nangai ang obo sikli ki tongkha. Tako tongkho joto kisu file, logo, member sob kisu tongkho. Ta hinai buka, Tripura Chubalai Buthu tongo hinkai, tamoni bagwi employees forum nang hilaio. Kintu nango, ta hini himalai, tini je chwng aswk khe naithok majak khailaikha, light chwngsa chamkha, sound khorang, khorang sogwi tongo, camera chakjak, mai chalaikha chwng, khorcha tong tong, khorcha tongo. O khorcha boroni phaikha, tama khai phaikha, kaisa siya nai, nongni contribution 1 taka khaioi 1 lakh wngnai. Chubalai di, aya khai kaisa borokni uporeo chap kalaio. Ang mon sati maya borokno jodi monni bogwi rok khai ang ma phari roba, amo khikubo ni bole. Hinkhe jotono khikubur lai khai kai obo kar kaisa beram dega nai. Ang simi khikubur khai ani khina beram janai. Kintu nungbo khikubur khibingo, angbo khibingo, joto khibing lai khai sobini khibing soba khai manai ba. Aina bole, omo khai je kono kam khe thang khai, tala chidi, kok baksa tonglai di, kok ek khai chwng kam ma khainai. Chwng bini dophano ta sidi, bini dophani bororok ai khaio, ai khaio ta hini, swngse swrwngdi. Bok jodi omo twi khaimani kam hinya khai obono adapt khaidi. Chini jayano chwng sinai, kamno chwng adapt khainai. Ekta jinis poriborton nukha tama, tini hol kupulung, kintu no sound, no mobile watching. Oboni bagwi ang nok audience ni bagwi chwng joto bai sa yapha khorok lainai. Ta hini himalai ang observe khaikha. Jemon last week o ano chief guest banai twlangkha, kono ekta jaga go full auditorium, but not college student, mix tongo rok students, school students. Khub naithok khe phaikha, matang kiya chokis phaikha. Suruni simi Jani jani mobile nalaio, jani jani kok salaio, jeba o sani phano kai, o tai hino bono, chirok sa thutoi, kele le le le. Sai tongo, phwrwng di, okra chakra kok sai tongo, kok khana di, boni kok khana di, kok khana di. Tin char jona kok sai paikha, kaisa ni kok khanaya. Ulo khai ani bani phaikha yang kutu gila kara saka. Ang direct saka, nongni kunu odhikar kwrwi, chwng hai borok okra rokno ring lakhonoi, aikhe opoman khainani. Nok jodi kok khanani, seleo hinkai, nok phataro thangdi, je borok kok khananai, achugwi tok tok bono khana rwna sujuk rwdi. Hamjakmani phone phainai, kutukjakmani phone phainai, SMS phainai, nainani somoi tongo. Tini salsa phaikha, khanadi. Chini borom gwnang Reboti Tripura MP Gonda Sora samani, je jaga go tini Naran Bumang panda chanai ni bagwi hingke oro tai manjakya bade joto thangbai hinwi himani kok. Je jaga go chwng je dino thang, o kamno chwng pura khai ma phainai. Ang tini tai sai bai sisi, permission tai nila, "Sir, मुझे थोड़ा अगरतला जाना है।" "क्यों?" "सर, मेरा बेटी का तबीयत खराब है, वहाँ पे थोड़ा जाना है, शाम को वापस आऊंगा।" Hinwi se sai phino. Tahinoi, karon nok ani ulo tatongo nok ano chubanai. Ani chakri koren dire bo nok rang mungsa khai bo chubanai nok ano. O bisas ani tongo. Nongni hamjakma ano ani oro tongo. Ang bo je pharisa, ang bo chubai thanai, ang kam khai thanai. Oboni bagwi ang saichung bai ongya, chwng joto mili khainai nai. Aina bele, tahin, tini i hall, ang saichung phaikhe ma masa khangba, masa ya. Ang saichung, ang chumani hai khe joto chumui phaikhe ma masa khangba, masa kare khamon. Tini naidi multi color, multi dress, varieties dress kani phaikha, baswk masa khai tong, bagano phun bago, bobar bar mani khe. Oboni baino sago, okra kok sago khe khe khanango. Ani sale ta khe sakang sai thangka. Brojo, ar khe sai mana bele no? Ar khe sai mana bele? Thank you. Asa khe hamjakma no nogano. Tasing je ani bwskango kok sai thangka, ani bwskango ani kiya sakang sai thangka. Bo wngkha Kiron Tripura, bo none other than Boirani ni BPM. Chwng Shillong pore laio, chini dukho kosto, nok saka, nok khana khana ani vlog o chwng saka. Chwng kua sui chalai jago. Maya khuyo oxygen se tonglai jago. Kua sui jok khol khol rui chalai jago, bosong rui chalai jago. Age chwng din jate phaikha, ei je Kiron Tripura tini DSP wng thangkha, bini kopalo bas dukho bangkha sisi. Bo hamjakai bwrwi lakha Shillongo, basa kaisa mankha, basa kwrwi wngkha. Oroni bwrwino ijang twi phai maya, bo oro tongkha, bwkhwino hamjagwi. Bwkhwino hamjak totoi, bo pore kha, pore totoi bwkhwi thwi thangkha. O basano hinani bagwi bo jugalini kam khaikha, bakanni logeyo. Rajmistri kam khaikha. Rajmistri kamni pore bo nije contractor khaikha, Shillongo tongwi. Oboni pore se bo police sub inspector habo. Ai khai bo kintu ani sai sakang DSP wngkha tongmani. Agi chwng din kati phaikha, bo to sarak liya. Obo to yani bo bohok kahi tongo, mai masiya din, ma thuya din tongo sini. Emon bo din thaka ek somoy ang hinjaka, ang ugroponthi ni sympathizer hini hinjaka. Ang jar ugroponthi hinai ula ta toi encounter khai butharjak dalai hini kare ang plan khaijaka borok bai. Kintu ano hamjaknai borok rok sotorko khaima bagwi ang o dino thangliya. Ani basak chaya ang thangya hinwi. Ai khe o dino telangai ano ula ta toi kok buthalai bolong borok ni bagwi twi phere kok tongmani. Ai khe kare ang phaikha din kati. Aro onek romo kahini lai thanai dino obo khe wngkha lai thangkha itihas wng thangkha chwng phainai dino gam khainani wansugwi gam rok wansugwi chwng ma chaitoknai. Chwng naithok nainai, naithok khananai, kintu oroni bakhan, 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 bakhan no se sai lanani chesta khaidi. Aina bole, tamo bari twi serious wng bai lang no? Serious ya no? Hingke chini poriborton naidi, ang jabi chini bo chira karai mobile tilai jak, kok khanaliya, ora kok sakai kele kele bayo. Tinini je discipline ang nukha, I really ang salute khayo, all respect, all nongni discipline. Tei agami dino nongni jara kotoi phainai rok, bongno nok kai khaidi. Ai koi nino bwsaya ko ai khe ta khaidi. Ai khe hilai di. Ino ani tongo kaisa, ani darling tongo. Nok nukha, huijagwi tongo bo. Chwng lalo khirei SMS khailai tio. Obo se ang pura oi thangkha, phale ang bo taksi khela wngkha bo chumana se. Hingkhe muni nangma nango, muni khai stage kome thango. Porasona khainani phaikha chwng tabok, boi jesa saka. Porasona khainani somoi tabok chini, porasona khaidi. Rang puisani bagwi ta wansukdi, jara nok senior wngkha ta college o porinai rok, nok dorkar nangkhai part time job khaidi. Nok jodi nijeno control khai mano hingkai onek samung tongo jeta nwng khai mano. Part time job khaidi, dukano thani kam khaidi, timely khaidi, phaidi, porasona khaidi, chadi. Nogo pressure ta rwdi. Nokni bororok, buma bupharok bwswk kosto khai hall. rang puisa obo chwng sio. Ang specially simai karon kha, ei je Choklingpara, Gomoti Choklingpara, aswk bisingo gari thangya bongni parago, ang thangjak, onekbar thangkha, thana bagwi rumbai ma thango, heme ma thango, ang thangjak bongni parago. Chokling hindi, Ananto Rajapara hindi, Narangbari hindi, Dyke 4, Dyke, Roisabari sector to pura election bachakhe ang vote jitinai. Oroni local ni salai ang khe buka ba manai. Aki ang jang, tahi chekei chai phaijak. Hingkai, aro khe kaisa sana muchungmani, loge chaya no kagai rodi. Loge chaya tongkhai, loge chaya nono bo phernai. Chaya manwi chanai rok kwbangma tongo, chaya manwi tamo no bosio, drugs, chok, mui, joto obono tei rokno borjon khaidi, quit khaidi obo tei rokno. Onek somoi tongo, onek somoi tongo life no enjoy khainani. Tabok enjoy khaidi sudu nokni porasona bai. Ahino ang kok paisinai, nok tabok. Kokti tapi tasadi rok kini rasa mungbai masa mani ane muchung kha mokol nukjai tongbai kha. Ano jora romani bagwi hambai nongno. Ang lai nana muchung bun ma thansinai. Ano chaya samani tongkhai nakardi chaya to sajai khe na. Tongphon kisu kisu borokni bwkhago nangwi thango. Kokam sabun nangwi thango. Oktoi nangmani tongkhai hingkai o gate yakon buko waisa eke hugoi ake kalai thani. Aina bole? Okay, I love you all. Thank you.